İsmim Cihan Aker. Horlama ile ilgili sıkıntılarının olduğunu genellikle eşim söylüyordu bana. Horladığımı söylüyordu. Akabinde benim de sabah kalktığım zaman baş ağrım ve ensemde terleme oluyordu. Sonra ben bu işi nasıl çözeriz, bunun üstesinden nasıl geliriz diye ciddi bir araştırma yaptım. Daha sonra Tuğrul Bey'i internetten buldum. Geniş araştırmalar yaptım. Tanıdığım arkadaşlarım vardı, doktor olanlar. Referans aldım. Referans doğrultusunda geldim buraya. Tahmini bir 10 gün önce bu protezi yaptırdım. Yine tabii bunun teyidini eşimden alıyorum. %80, yani ilk kullanımda %80'lik bir azalmanın olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Kullanmaya da devam edeceğim. Bu sorunu yaşayan arkadaşlarım var ise muhakkak buraya gelip Tuğrul Bey gözükmelerini ben tavsiye ediyorum kendilerine.